Reparación de nevera General Electric. Aquí estamos haciendo una nevera General Electric en el área de Ponce. Aquí estamos programando la nevera aquí. Y aquí, reparación de nevera General Electric. Y aquí estamos haciendo aquí lo que le cambiamos al equipo. Aquí cambiamos la línea que se pudrió la línea, cambiamos el filtro. Y mira la línea ahí que la tiramos nueva. Mira ahí, nuevecita. Reparación de nevera General Electric. Y le cambiamos el filtro. Para el servicio especializado tiene que llamar al 787-379-5739. O el 297-407. O en el área norte de Puerto Rico al 533-487. Recuerde que los aeropuertos están aquí. Reparación de nevera General Electric en el área de Ponce, sector La Yuca, Ponce, Puerto Rico. Recuerde que los aeropuertos están aquí.